Unyiteho kuko nanje ndifuza kubaho. Muri uwo mwaka vraiment wari wagerageje, warakoze neza cyane. None twitege iki mu mwaka uza, muri 2019, mu 2019? Twitege iki ko muri uwo mwaka nyene ugira urangire, waririmbye wenyene, ntiwigeze uririmbana n'undi muririmbyi akomeye wo ngaha mu Burundi canke wo hanze? Mu mwaka uza gute? Ya, muri projet cyangwa mu bintu vya mbere bifasha umuririmbyi kugera kure no gukorana n'abandi. Si umuririmbyi wenyine, ahubwo abantu bose igikorwa gitegerezwa kuronka abo kugifashanya n'abagenzi kugira ngo ushike kure. So muri uyu mwaka nari ko ndakora justement, ariko nkora jenyene kubera ko nari ico bita kwisunika uruhu rwawe. Ariko mu mwaka uza ibyo ntegekanya ni ugukorana n'abandi bakomakomeye. Ntushobora kuvuga kubera ni icyo twita surprise. Ariko surprise. Ibikorwa biriho mu gikoni, niko novuga, byarahiye, turindiye gusa kubifungura. Sino bariho abaririmbyi bakomeye benshi baca babita abasitari. Ah, twarakoranye ibikorwa, ariko kukirekura ni ku gihe. Tukena turekura ikintu ku gihe vuba cyane, kiraca ku mugaragaro, na cyane cyane mu ntango z'umwaka. Nkivuka mu nda ya mama nkashika ku isi, navutse nk'abandi bana b'abandi nk'uko mubizi. Ntaho nananiwe, sinahisemo ubupfuvyi, nabwisanzeho. Icifuzo nuko munyitaho kuko nanje ndashaka kumererwa neza. Unyiteho kuko nanje ndifuza kubaho nk'abandi. Usisahau kusubscribe, like na comment.